Ĩnew'a maneena ũvoo wa 2022, ndikwenda kwĩtya kĩvĩla vau, but no ũseo tũkasya kana iveti sya Akamba no syasyaie mwana ũtonya ũsumbĩka. Ti iveti sya mbaĩ ingĩ syĩ syoka. Na Mũkamba nĩtanoie kwĩtha kũingĩĩsya angĩ kũmongeleela kula, kũkwataa mbya angĩ maikamwa, o naitũ no twĩsĩ ũkamwa. No tũkwenda ũnyw'a kalila. Ti ũu we? Kwoou ĩvinda yitũ nĩvikie na tiketha wasiwasi. Na vai mũndũ ũngĩ ũkwendeka Kenya ĩno yonthe kuma Ũkamba no inyie, kwa wendi wa Ngai. Wathi Mombasa, wathi Nakuru, wathi Kisumu, measya we kijana umefanya kazi, maendeleo chap chap, itisha kiti tutakupatia. Kwoou nyie ngwĩtya kĩvĩla. Nĩw'a mũyo, by the way, thank you very much. I'm very happy to see Bwana Muthoka here. He's a good friend of mine. Nĩnakwonie wathi kaũmbano kana ĩvaya Yata, na takwona ĩthangũnĩ weewa kana nũnanenganie mbesa nyingĩ mũno wanenga aheshimiwa ũmbano ũneetĩtwe. Tyo mũnawĩwie? Ĩĩ, na ndyĩsĩ kana nĩw'o kana ikwĩlĩĩlwa. Nĩwĩsĩ nĩw'o nanenganie 50 million wanenga aheshimiwa, manengwa aheshimiwa ala manokie ngalĩ nĩ kana mombane. Wona aheshimiwa mainewa mbesa, imaanisha eeva yĩ mbesa mayũka. Nũndũ na andũ maĩvĩtwe nesa, ti ũu we? Ĩĩ, na mbesa isu nyingĩ nenda next time wakwata mbesa ta isu ũkakwĩsĩla kwakwa ngwonie ũndũ mbesa isu tũtonya kwaka lelũ too ũkekĩwa lami na mbesa isu vandũ vonenga aheshimiwa. Ĩĩ, ngwonie ũndũ tũtonya kwĩnza ndovoi. Ti ũu we? 50 million can dig nearly 50 boreholes in this county. Ĩvinda yitũ nĩvikie ya kwasya twenda mbesa sitũ sithi kwa mwene nthĩ. Kwoou, Bwana Muthoka, I welcome you. I'm in a new office now. So welcome, let's have a cup of tea. You will show me your office. Yes, karibu sana, karibu sana. Yes, yes. I'll be willing to host you. Let's talk together. Tũneene nesa, na ndiũtavya nĩkĩ ũtaĩle kwingĩĩsya andũ angĩ, wela ũsukumĩa mwana ũũ waku wa Masakũ nesa, akasumbĩka, ũteũsukumĩa andũ angĩ expired kũthi vaya mbee. It is important.